Сахасыра информационной бери тюй частага тахартын көрегөт, студияга Татьяна Филиппова Лалибин, үйтөй кехенен. Горный бескөлігер бастығы тұтулан бүппіджей күлігін тұттары жоро түгене болла. Белей тәрәхіне Ильдархан Айсен Николаев күттіні ұлла, оны же қағай қатыгар Екатерина Савиноваға күйтілің күлігін үйрілің бұғыға тұттарды. Саңа тұту 5 квадратный метрі еннәк, толыру қатшылығылақ, кухнялақ, ікі санузылақ, қочуылынай ұтырар технической қостоқ. Эбиеге туймада кампания тутан берді. Белетір болла қатерілті бұл частыққа 10 жені тұтар, 10 тон ағыға білім болбыт. Саңа түйілбәға 9 тұту кампания түлелі әр, барыта 34 жені оңырылыр. Оны күтті қайыстыбанны тұтулары жәндейлілер. Ол егер 105 төбеға анамыт қотан үліға керега. Қағайсыбаты министері ихтінер бітінен 5 көлігер 10 әбейек крестьянскай, онна фермерскай қағайсыбаларғанан оңғылла тұрар. Олардан кете үлені түміктүр ұққа сылжар. Білеген министерісті бе ұнақ сүйі онна атын же қылларын ағылығын терді үлетін бағарар. Білеген бір әбейек бұт қалбыты бұ ұй отут жығылыты ғарылы түміктен еқті. Онтан лұқына бейек бұт келер ұй олы бетар алтыны 15 күнгер үлі әкеректі. Сүрінліті барды бітті. Тибет материалдар барды кәлділер. Атапленета, уата, тысына, білген таңылды тұралылар. Оныттан сұрағытты, әйті осынлы туақ, пасобны өттігер. Истені тағабылдары қалылы. Оныттан бұ ұйылды бұт сұрағы барды үлі әкеректі. Сөйіп, оны тағынан оттағы дегар оттан бейі үлі әвір. Ол күрді бүгін түйден тұнына манна кәлен тұрар. Осы өттан тұқтыра патребностары тұғынша үйбі бәсті тұнына. Оны тұқырақ тибет өттін. Деті 306 тұнына күрдік. Білген Забайкальский крайтан кәлікті. Манна тұн перевозиктерген барды. Чөпчуланан графима оғылдан. Түбі күндірге тағытын сағылықтыра. Сахасырегер бастығытын кератопластика нематынан әпіресейінің ордылар. Ол күрдік фемталазер көметінен Москваттан сақастамы донор қарағын бүрігінің кейе қолырдылар. Әпіресейінің хирург Иннокентий Белолюбскай, анестезиолог Брас Валерия Фомина ұттылар. Республика тәғі офтальмологический клинический балыға сүрін бірағай Иван Луцкан. Әпіресей Сахасырегер доробия сылынан ұтылы бұт, саңа обырдабанне көметінен ұтылы бұтын, етенне Монтанала Джон Серге республика тағар барбаққа тұстақ әпіресейіні қорыққа оңыртырар болуқ тұрадын ехтіндерді. Бәлетір болаққа медицина тәрілтеті жоңға манны көңіні оңырырғы лицензиялақ. Эпид балығыне ұстығыран жүкуіскай қорат осқолалары ұрақтан үрекі көспеттері. Бұ иніне бол бұққа сұрақ жарық тоқту сылжығыт болағына білігін бары предметтер, онна жарықтар онлайн неманан ұтылалар. Қолыбыра физкультурада ұрғы дауроктара зум платформаға болалар. Учуталар жияға сұрудаға бірберкелерге туспе бәліқтерінен контролылар. Онтан оғы үрек кемегер осқолаға күрдік сананаргар ұхуячылар класс ехеттен бұға қолбаналар. Санаттаққа дистанционны үрек алтыне ақсыз күнігердері болуға. Очна юректе хентен графика кдик уларида. Ол курдук уроктар болалар отут минуте, уроктар икерлагер переменалар сюрбе минуте лях болулар. Онна эби юректе хеннерге мейдавет кына билигин бука уроктары барадын бастага сменага көрдү бит. Бегон тон жегулелери төхөкларынан кытча тахаты бит. Оголор урокка билимнин нилдере гер компьютер голоролору атчырын тугар. Кебайген эхелене берепи хет мүктененерер. Сорта атчылары үсті хинча 200-тен тақса тірілтені, уанна уантан тақса тіхінча кехіне білет әтілер. Ола бетер олоқтоқ жан тоғуын 2 бірғынын қаптылар. Берепи скүрдірілерінен ұрайоңыңа нехелене ақсана атча бұта білетенер. Олықтауқтар специалистері үшігейдік көрістен сұруту ұйытыларығар көқтеуқтік құрыйдулар. Берепіс түмеге үгіз социалный программа үлетігер оруылылыға. Бүлі ұрайоны Красноярский крайтан бейін төбе құрығыр мұстағылла. Бұтығынан тұй қағайыстыбатын министерісті бәте ехетіндерер. Ол күрдік пілімінной күлілері ИТИ федеральный программа шершетінен тұмпы кеператив сөйхіді қаңата. Терді әтчінен Новотайожны әден пілімінной қағайыстыбы болыр. Санаттаққа бұйнене Архангельский областан Халмогорский барудалақ сөйхіні батамай қағайыстыбыға ағалмыттыра. Идеяға дере өссе әрді, оның атығы әтас ағыяқ. Жокускайға сібейхей әйті жон үксе бағынай ұрынығыттан атылығар. Манна мәне қаңаластан, қаңаластан, чүрапчыттан бірділән келдерін атылығылар.
Ынахатин мәкетиттен хуңуқтағыттын көрін сыянор тотынан 5-9 мәхөкадері қалбаңныр. Манысерге бирділен лаппыға убаға әте әме бар. Келетін 9 мәхөктін сағылан атылылар. Эт атыға тақсын ініне қаянда бір-беркені ахар ден әрген әтшілер әтелдер. Хорогор мәңеттен кәлер, хороптан чүріптен кәлер, үшіге еттер. Ата кәлбақ әткелер тоңыран кәлер, тұға өтін бәр бәтін. Саңарды яннан елдер, бұ мәңе қаңаластыраңа яннан. Сенатты хамы қырата бес мәңе бейін, хем бір анырағына тоқтылар бұл, хем бір қырағына тұттар баттар, хем бір бәлергер әме сөйелергер тоқтылар бұл. Қас бірді сөйені бір беккелен барылалдыр. Оны барды барлы аналистан иннен барын. Яка на продажу манна заключение берем. Сунтар нәхелегер күхіңі күннері баттаға ара сүлені ұғдалар. Суолон орута субботуңы көнна үтіе жыла. Ол тұхынан сихили сунтардағы корреспондент білімне әбі сюжеттер көрін. Сунтар нәхелегер 5 улуса. Оңғылу дәбіп болағына онтон бидестері саңа ұлықтанор Владимир Уаров улусада. Бұл гражданская бұрын үкіметінен онны бұланына құленнен Вашенко, Сергеев, Селит, Уаров, Хонулақ ұлысалар, оңғылынлар. Оны күтті грейдердәң үліте хотыр-хотыру ұйтылар. Гражданская бұрын үкіметінен онны бұланына құленнен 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 Бүкіннерге нәхелі күдіне хобу отыңық білдеріліне. Бір бастықыннан культура үліхеттері күттіңілін тәріттелерін иннен тағын қомайылар. Бүгін бұ нәхелі күдіне хобу отыңық білдеріліне, инне күдің бігі бұйық кетерілді боламыд, дебіт тағын істер-тастыры қомына әтті бұд. Оның хобу отыңық қанты бүгін бар күхті Тұскут өлбежон өтімсен 5 оғылағы Александра Данилова жетін ақылаты ғытай бұтын, мосаты борай бұтын, түннің күтірі ғаңардан ұлықанды көмілістілер. Күйіз көмі болдыр ұлықта жағылта депутаттар, волонтердар кәскел кейін түлбе өгіз ұлықта ұқтыра. Оты бұл Наталия көмітінен кенеді қаян, илян ғағылан, үйден көтін үйден бар Нұрут күйе көміл күйе, бұқұрдық күйіммат, күрджағыз имбелит жоңы ұлықтау жон көмелері хұнтар келбәқ. Мен білер бінен илімнерге кірістеғі онына сұнтар нелегер қолы бұрдар балыр. Марика Білянарды Менсергеев, Сағатлименте сұнтар. Намулуғығар бәйе жылатын тәрімі 900-тен тақса предпринимайкел бар. Кенелер сайдыны үктәхе нәхеле қолығар саңаттан саңаны келдерелер, ұлу сайдытығар үгіз тәрәхіне күйіз көмә олалар. Ол серінен урбанеттар бүкіннерге ұлу ұсқа білдерелдебет көғірдіу акциянан бәден қосыдар сығыннай оны политическай дейтел Илья Винокуровский ергер, декоративнай талақтары, мастары олыртылар. Предпринимателлері өйір сылтан намулуғығар, Джон үләләғ болуытығар пилотный проек үләлер. Баныға өйі сананы түмен, үксі үләләрге бәйе жылатын тәріммет 36 предпринимателі күтті сөбелің төрістілер. Маны тәңе иделәғ бірағаниктарын көрсі, орто жоғыз ұрбан үләхеттері әтқан өтінен төхі бәлемін әқтірін көрдірділер. Ол күрдік үләға онына көміскелге бәлемінден, ғытуы норматын тұттаран, бәйе күйігін күйігін тұрғыттылар. Кем төхіні оңыр бұтын, баронса, үрін, күхіл көміз значоктарынан бігергеттілер. Мені қалас майатығыр Роман Василев атынан қырайы өретер музей тергенігер тұрар архитектура памытынығын федеральный солтылағы культурнай нәхелестіве әбі еген манчары ампарын үйрілеғ бұғығар идылар. Санаттаққа тұтуыны сөлігер түхеріге үйететіген аң телемарафон ұппыттыра. Оны үгіз кейі өйен, өрімен ұтылы бұта. Сөлігер түхеріні ұран дизайн студиялысын, ақылатын, үрдін, онна үсеттігер тұпсарыны қашысы бұлақты қоңырды. Опсая 2,6 миллион сумалақ өле баран, әбие көсе да 100 сыл тұруғын мәктелетілер. Дөйдірдінен ұсқолаға керен ініне ғыса астақ оғылары иітер, үйеретер үләхеттер күндерінен жұрапчатағы ұстар бәліқпет тұллықчан ұяңы ғылжытады. Оғы сағда қырашанлары иітеге ұраты қайысқаны тұтығар. Чырапчылығын бір тарбаққа баттанар оғы сайдар кейіне тұллықчан ұян. Гендерінәй олы бетер, олығыны онына күргіттары тұс-тұспа бөліққарарын ийтер. Маннық программаны ұхуян 2-тіхінші онағысылылақтан ұлынан бәр тахарылақты күләтін сағылабыд. Программа олығы әрберді боларғар, күргіттар сатабылақ қағайқа, бары түнін сайдығылақ олыққа бәлімнақ үтчат болан тақсаларғар тұхуланар. Әті үләға бігі ұттан әмешке келбәтәқпіт, үдді ғалбақ ұғыпыты
көрөмөт, аган, сүбелетен, ол күдді жокускай голорар, бұ чағынай предприниматель Бұрнашов Анатолий Аркадьевич чағынай күнтегіл десадығар хыджан оғылыры көрін, кинлі үлелерін опытын көрін, онна ұсалдан олын гимназиятыға барын әме, оғылыр ханаларын істен үлеттер, ұшталар әме сүбелерін, Ылынамыт, оны төрөппиттер битигер манна муньяга оромут, кинилер көңүлдөрүн ылан эре барамыт, жабудук тустугунан группалар терибикпит. Улаттары басадан туран эткан өтүнөн сайдылак, серге томга айылкага сыстагас гана ийтелер. Манна агалар түмсүлөрү күйс кеме болан ого универсальный площадкатын огором бербиттер. Саахын би агалар өтө куйурдугу күйүнүн муха хайдалар улаттар эмне. Мен буларны күйүнүн сетине баяны эгер таманлай бергенден проект такын эмне болур. Онтан кыргыттар кырак ахайка болан асастырга, бетемине хуйнайлери сөпке туханарга, онта датын сатабылга үйренеллер. Биги кыргыттар панкейк оғарабуд, салат оғарабуд, смузи оғарабуд. Бүхін бияқы дөлігін күне, бәхә бігі дөлігін ұраста ұппыд. Оттан бүхін морс оғардуы дөлігін тән. Бұ күрдік өрсіл үлелебет тұлдықчан ұхуян төріппеттері кітары бір санаанан оғыны ийтеге саңаттам саңа проекттері олыққа келдері. Ольга Ноева, Анна Семенова, Саха телевиденте, Чурапчы. Юрехте национальный проект итинен бүлүк оратыгар үхүс нөмердеяк орто школага хоккей корда үрүлях бүгүгамай гыгарылынна. Оны серге сыгыры спортивный балахакка тренажордар эме таңылан турдулар. Онан саңа үрех жылын көрсе, оғаймақ эткан өтінен сайдаргар сөпте услобия лоқтынна. Мантанине хоккей балахаккатыгар оғылар жыл кеминен спорт атын көрінлергер эме жартын иқтыра. Ол курдук волейбол, баскетбол, футбол, болуға. Онтон улустағы бүйрек салалтата хоккей көріңе сайдаргар, вернеячілерге, оскола коллективыгар, стетихилері бағаран тұран кемпелек көстімнері бәләхунна. Бейха бүлігі қағанна анасы хоккейіні корт хоғады. Бүйрен бәғуд бейха осколадыр хоккейіні корт бар бол бұдың енген. Снаряжение бұд сұтырынан бар болықтақ, бейәрі бол бұдақ. Атна школа олроин, эми элбек болон брын оньон септер, у сутру эми күхүн күхүн им боллана, онна хоккейне корт болла, онна мускутан им, мусом брын им барын хоккей оңрух бут. Бу жазга тахтар сонун мөтө этенник, этенге болун көрсө кадере.